mai ti gwelew? John Green, so mae'r soi ferch yn mynd â ni. Very good wir, very good. So mae'r entries. Rwy'n beth tebyg i llynedd. Wel, mae lawr ar gyfartaledd, ond mae llai gyffler i lle. Ie. Ni'n dangos yn y rein y sioi wedyn, achos os dim i gael ar ei lle. O, mae tipyn o gyffylau, mae'r copiau mewn nawr. Os, mae cyffylau sy'n mae nhw o safon da. O ble mae bobl yn dod sy'n cystadlu? Wel, mae llawer un o Llundain yma, a Sir Fôn, Da iawn. o'r Alban, maen nhw'n dod y bell. A beth yw eich hafbwynt y diwrnod i chi? Wel, gweld y meir chynor ar diwedd y dydd. Na fe? Wel, chydig ar diwrnod. Achos sioi meir chymig gael ei galw. Mae wedi bod yn diwrnod braf yn dweud? Bendigedig. Bach o wyntog, ond mae'r hael yn tywynnu. A mae pob greadur a pob dyn yn llawen iawn bydd hael ar ei gyfennau. Ac yn edrych ar ei orau? Yn hollol. Diolch, John. Diolch, Ray.